Үтү күннен күндү истечилер бит, уонна көрөчүлөр бит, биги тетим чаагыр бучаска ытчатылыгы берини салы бит, бери режиссердара Марьяна Мгородова, Николай Слепцов, уонна мен ытачы Нуркуяна Батуева. Онтон бүгүнгү биги бери битигер ытчаты патриотической тыңга ити тула кепсетибитин ытык бит бир час устата онун кепсетиге 32-11-16, 32-00-16 номердерге реңет санаагатын эми этиккатин түсөп. Ол курдук уяччы сыла сылынан сеттерен беги республика бытыгар форум намно иккис күне болла ди ытылла турар онуга беги ылдыктар бытын көрсөккө Жокускайдагы кадетской интернат оскула директори холбуячы онна бүтүн Россиядагы юн армия штабынын начальник Александр Николаевич Кузьмин үтүгүнөн Уанна Саха гимназиятын учутала Айсберг баянной патриотической клуб салаячыта Егор Егорович Жилкотов. Дараба. Итинне бихека сотураке менен мене хаңалыслуухуттан мая нелегиттен мегылдыстар келехжалдар килнереме бири битикес түйме аркаяндан кыттыхтыра. Уанна Саха гимназиятын 9 быклаахын дуйгун веренечите Жукускай корот кийин округун кастасалаа басын командыры Айсен Николаев. Үтүгүнөн болуктун саңа үмүт сылынан дека онутун быйылгы жылга ордук чулан бу ычаты патриотической тыңга үйрети дойдуга бернилах болуу денутун биреме үйрөк кайыскатын бир наадалах султалах тосколо болор болади олонун сетирин тубу юн армия дагыны болду анан ордук чулан улаттарга бу кадетской оскула веренечилерге кайда кайыскалакты күлэлэнэрэгати бу жылы хагалат гыды үчү күнүнөн билдерин курдук биги республика эфтигер атам Россияда тамагар бу патриотической тыңга ити ураты болгом тоо турар онтон бу кенеке кемге чолан бу хакон дөттүнөн болдун барас программалар дөттүлөрдөн болдун улухан болгом то онтон үлө барбытын белити бит ол курдуктон бу 2019 жылдагы биги республика эти Ильдар Ханасин Сергеевич Николаев уякта харан турар мы будущее России ден бу именно болору үнөр көрүнөр бу едойдуга таптал ла булуга мериля булуга анам мыт ыях эте эти ыяхтан бары билер гит курдук бу биге оглур бут Россия гимнын толуруусутан саалан арас тарыхынырга кытталарга анам мыта онотон бу биге республика бит солун Брайган Россия тахмагар белетен туранлар булрын аттанылла баланы басты күнтен бар школларга бу Россия гимнын толуруутун Россия булагын көтөгүтүн килдеритин бүтүн Россиянын ылынан турабыт онотон биге республика титинде улухан болгон таңлар дия ханада онотон бу ону үчтөтү патриотический тыңга итиге билен туран Россия тахмагар эмие арастамнах проекттер бара туралар ол күндүктөн бидер күткүндүк Российское движение школьников ден площадка дях бете кескелях проект дияханада онна бу юн армия бүтүн Россиядагы бай огочтат байына патриотическая хамсагына амия бетин кайыскатыгар самый улахан кайыска болор онтон бу миллион 200 ого Россиянын жарыктанар онда бу сабы сергер агыстыгын чого сүйс тогохон 200 миске тереттерилен бүтүн республика дүтүнөн бүтүн барылыстарга барылырга тереллен үлөлөй турадылар онтон бу биги республика бетинде бу үрө кайгатыгар болуун ычат политикатыгар болуун урата болгомтун уран туран булырын хакы республикатыгар закон алынан турар закон патриотическом воспитании в республике Саха-Якутия. Эти оконга олгорон билеген улустар, районнар, белерин истерегер, анал байына патриотическая кейнлери терейлергер возможность бар болу деханады. Кадетский кластеры бу именно патриотическая кейнлери терейлерге анал статия бар болу. Онол орында кейнлер белерин бюджеттерден. Хатчы тырынан үлі сөптөк үліне терейх тәқтірде. Ото бу юн армия тухунан кепсири болла кадим анна холбар республика тарас усколуктан кабылдан кийрехтерин сөөп кайда кайыскалакты кусенин үлелири онна бу манна холбара ытчаттар оголор кассаастарыттан де
кирен кытты хактарын сөбүш. Мен армияттан бүтүп кеткен жоон алтта халтан Россия би хакаяр үсүргер аттан бир тедим нактык. Өлөлү турар ал курдуктан бу юн армияга агыс тастарыттан он агыс тастарга дилоолар кийден жарыптан алар. Белерин багат түнен ондон төрөп бүттер сөбүлүңнөрүн нөңгө манда болло олор оттон сүрүнөн осколларга тарилдер би урахта хентерлерге метрлерге түнсөп бу бастыкы юн армияскай первичный отряды ден юн армияскай отрядтерлер оскула тагымгар ол кеннеттен район тагымгар местное отделение ден бар булукта ол бетер бу району көрөн олор местный штаб юн армия ол кенде бу сахаригер би хатерлер бит жугускада кадет интернат осколтен хигер штаб терилден үлүлөбүттөн намнот дүсөлүн барда штаб регионального отделения ден он оттон бүтүн Россияда штабы бие Москва бар. Эти курдук структуралар бу юн армия үлөлөр төт сүрүн кайысканан. Ол бетер оолору бу каяндааны маршировкага бу автоматы хиге болбакка бу оолор белерин интерестеринен ыры дааны, үнкүү дааны арас тамнак научный исследовательский үлөлөр, олимпиадалар, конференциялар барата бу юн армия камсаганы гарбаалар. Онтон бу кенекемге нахайт бах кихи эмие бу атын субъекттерден этеллер биги бу ону нахат оқтан эребиттендер. Бу үнкүүгө, ырыга онтон билин сүрүн болгомто чи тохамие кийдер болду. Бу ону именно бу армияга едүдү көмүшкүргө белемне апалалар жинте нучалы тахта призывная подготовка. Онтон билерге курдук чи тоону саларга начальная военная подготовка деген бар эте. Он такой бүтүн те үрөк бүтүн университетте үрөк бу министерствете, министерство просвещения этен турар. Аны ыскы үрөк жылыттан бу начальная военная подготовка деген курсу төрмөнөрөргө деген мыналын тураллар. Анан тен билин күн бүгүн эки кайтак баргактагы программада кайтак болуктагы учопчуланы турар. Баарылы турар ди. Сөөп отун Саха гимназия онутун атындаган осколлор катарык системне түбөлүү лидер болуктакыт. Егорий Егорович Катылыбек кайги сколатыр бу угалаттары ордукчулан ага сүбөтө дегенин бегатеми ити бир сүрүн кайыскаты болор болду ди. Ага онуна бу уголугун итиден итенне сеге айсбергтен байынай патриотический клуб таккыт. Бу начальная военная подготовка меня обостан увеличил, а он солдаттан увеличил. Начальная военная подготовка то он бил солдаты, идолы бута, манда бу юнан местен клуб тагатым, бу отчеларга союзнен идолар зарниса орлионок, огатрелтелер на нюларга каттаратым, манда холоры бирирне чем вертилин спартак чиен главный штаб союзна юнан местка движение болан. Баран Москвага мунякка кыттан келер эте. Ол эми бир жол кайдык билер этибит. Бу союз үдүнөн кетилер, аны күчтөк баяны патриотический үйлө барар эте. Бу 16 требованиялык, бу кабинеттен таалан ытар тийдике, тийе барытын оңорон отчуларга күчтөктүк үйлө барар эте. Жарык. Анда мен бу билингенгенли ити кахасты күнүм болду бу бастан. НБП учутаунан үлөлөбүтүм тогон бир сылла акылы онтон национальный концепциянын бу үрүңгө алан килбите ону сен бир бу баяны делобутун каалар бакка ол сүннүн тутан келбитбит онтон бу эки тенче сыллартан снежный барс деген бу ОБЖ предметигер үйрөнекбилеттен эм бир ОБЖге облыс туга частырып алар онун эм бир бу ологону я дойду к мискенегер белимдан келдивит билингенгерл. Потом бу олурати улустарга бу юнай армия штаба биха коракколоро жөнгөчүгөй. Ону таһанан бу кас бидди салаячтан тулуктак олура биха бу правление образованием конкретно күн бүгүн открытиеде болду бу кыллагы буланы бу баяны патриотический булан 90 дней балта күнүттен ыйын 12 күнүгө дылы управление начальнига опыттак Мария Петровна Петрова уже приказ тагаран ал бу ячыта Егор Панасев хлопка комиссия берестетен ананан билген бу чолкай бу булаандан сырлагы булаандан үлөлү камсыз деп манда барыта
была некий бита идарна четко конкретно сурулладер, был уроки мужества классно часто стала смотр строя песни бы неделя холовур, был и как это лахтах к и советская армия куда кота. Он там был чулан сахагимназия тигар, лар был лаха, бьехала не снимать за премьеме слая чулах сахагимназия тигар, бьехи был Эрджон, тугун Хветин Салаевин, был кон администрация, конкурс билет битер был, уолого сайдитин, уэнден тахситин, манды кетирега агатаден, агалар был манды стерлонгрому был территория, гимназия территории нехтигар тураш, манна бихиги тох бар мероприятия бутын барытын маттан сағалы бут, холобыра бу хитбақты стихлаға ине сылын салам бут, аға сылын билдет дебит. Онна бу либеральга именно ағалар бу тэрэхэннерге, рас тэрэхэннерге ағалар армия дебит сұлут бала бут, ағалар бу смотр строй песни кластер белемдилер. Ағалар де. Бұл стерлі бұтығар, қолуыр стерлі бұтын үкі түгінші үйбе Бейсіллаққа Анна Юрьевна Кузнецова кәлі әлден. Бұл үддеғын соған тұрар. Онда бұл стерлі бұтығар Бейдер Пет Петрович Черкашин әтекілдерін. Анна Юрьевна бұл тұғын бейға сақасерге жүрдеген 99 сылтын бұл аға көне кетілдері біткен, онтан Арасияға 9 оғой бен тиен тұрғырсан, екітінші жүрбе 1 сылтын аға көне бұл Арасияға кейін бітінен бе гимназия жүрдеген кейін тұтты біт. Оныттан бұл ағалар аңырдас бұл тұққа материалы техническе базаға көмірі бол баққа, именно бұл қолыбырақ кәске қажетін ағы кетігер, қажетті сұрыттарыны, тәрелдер. Бұл маңы тағынан қастақан есқаның қолбыра сайынғы сенделіңге бұл лағырға әлген ұшталылар, онына ағалар бұл туристический поход. Туристический походтар, сплаптар бұл төрәбі дөйдіні үйереті кейдер. Одан қолыбыр. Маршруттар. Булгуньяхта қадылы бітті? Ол бұде арағына еті бес үлгі. Тоқылан, Ботама, Булгуньяхта қтен. Бес үріс бітігер, республика бес үрігер сплаптар бұл. Бүлгін пандемиянан тоқтан тұры бұл. Онына Степан Олегович Ноев кен бұл бірдәш үй организатор дақ бұл. Детка дивизиянеті бұл. Хәттіс ақсы сен күрдігі олаттыр бұлақтан? Кластары? Ақсыстан 11 іскілі оғылар етінде күтталдар. Күтталдар де. Сөп, күндіз тәтшілер бет, көрөтшілер бет, бігеге бұл оғыну үтчеті иди туғынан, патриотическай тыңы иди туғынан кепсет олар бұл. Білейін кылғыз рекламаға тоқтан ағық бұл. Онтон ұтын әгеме идылар ғытын кепсетіе күттігі қытын сөп. Истечилер бит, көрөтчилер бит, уолугуну, чаджуну, дойдуга бернилях болуга, уонута патриотическай тыңы ити туғынан беге кепсети битин, ычатылдыга береге салгы табыт, беге қасаға гимназиятын тоқсус бұгла кылағын туйгуны өренәчіте, жокускай корат кин округын қастысыллағы бастың командыра, уонна бұ саға гимназиятын спорт министрі Айсен Николаев келін ұлдеттілірір, олоқ ат сол бағыта Айсен Дұраба. Атам Айсен Николаев, 16 астақпын, 9-б класс өйеріне әчетевін. Үстілдіғақ лучший командир центральный округа. Үстігілдіғақ чемпион бұл бұпыт, онна. Үстіл бұпыт. Класс бұт бары военно-патриотический клуб Айсберг әжі бұт бары. Олеген білімнені кітанақ. Асколы әйінен дағаны күстіғақ кітті болачы. Хазбиди класс білімнен, Игорь Игорьевич білімнер бары күстіғ күттіна хауыт олейін окружнойға білім болауыт. Тоғы нар, ұты бұл үс сыл тұқары субырчу тоғы бастың бол бұл дегенігіне, ордың тұққа күстіғ күт дегенігіне, не көмелі сәрі ұчталға? Бұл көрөбітті қарсықалар күтін. Бұл қарсықалар бұд. Қалу бір әйту қанна тұрағыты, түхөл бәққыты, жақайда білімнен ағыт. Манна
Тихоло бурданди, кахаман на вохта волахтна. Хобо курдук тихоло бур. Тангас сабта волун. Белемнени кайдах бухлахтек парары. Урок кенитте, урок бухгар. А кабиги крадах питнен. Алтас класстан хамабут. Ано урокку выпускнитер бут айтал. Габышевтен командир барыты. Кенеме хасты дегуллях. Лучший командир округа. Лучший командир города Якутска это. Он набегетен джеректы калячи. Хас кунае үсті учаасы гейн воскресенья хала-хала хамачы бут. Ол тухнан бігіға асколы бутыгар ағалар сүбілері бар. Кенелер әме күмілігіннер, форматлығыннер. Мен асколы бар спорт министрі болавын. Онна хатрутағыта волейболға мячиктері бербіттірі. Бәлірі атылғаннар. Мәжістері атылған бейбіттірі. Мен волейбольная команда капитаны бұн. Оны тәрейбін матч с другими школами. Бастан Маши күттәне опыт, Антон Айық ғытын күттәне опыт, Бәхә Егілі күттәне опыт, бүгін кейі әтесқоуны күттәне опыт. То хадах бо военно-патриотическая айсберг меха кемлер дере диболаха. Мен ирахпер той гумон меха патриотизм берер, таптал дой дубар берер. Бевин бередектеневин, он на кореневин. Все, я молодец, бегите, Айсен Николаев санат, не тихите, бит, тохсус класс юринечте. Бегите, стечлер, бегите, тахалар, кильнер, ага, сипильгите, ага, работа. Алло. Алло, и ты кунинен. И ты кунинен. Учат долго мере витачен Юргиянана. Она учатка, она учатка олорга Риханана, Эчин, Эчина Хайдины берер, Улеттери, Игорь Игорова, Игоровыга, Александр Николаева, Эгаддали берер. Кепелке такылкы на Усалдан, Тансандаман якына. Я, беги бы, Сөртті қайысқаны тұтуған үлеліген жағыт. Бәпелгі тақы бұтча ұғыс алданға үлелінің ағын бар. Білерге болу. Егор Егорович. Андросов Николай Семенович. Андросов Николай Семенович. Осқола әддіқтен әрмейіндіген ұлап құпын. Оның ағамамның шағырды бұл жебекке үтчаққа үлеліген жағытынан кен тұттабы. Бапруғым. Деді гимназия оның титуақ Кая адрес кавары? Куара кайнча бында на ханда барын. Билингянил биддапин. Кавышта кавышта ойнитты. Ана икіз бапуру ова. Я бо гимназия атыгар, ике кальдешка тыгар, тэгэ ого жүрэнэрэй. Она астара кайда гайде. Мақтал. Сөп, икі сейтіні туталыққа. Дорога. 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 Персональный подполковник Егоров Дергатовка. Только на вот. Обратись к нам. Трех член. Улучши чугай. Араспаньян. Ну, человека возберенен. Дергатовкен. Не то, что ходили. А мы чугай патриот фамилия Дергатовкен. Жарғатып, сөп. Ана сөйлем болғанатын, үзіндік сақалар, үзі, оғылығы гимназия, үзі сақы гимназия түйірігесі кетеде, аттылының ген, үзі сақалы ат, үнеңілерін олық агитасиялы қырады. Онда анбасты күннен бен жүгір-жүгір үш, бен ақын оларын жүгір-жүгір аттан кәйсіпті жарғатып кем ол бақы, жарғат кемін жарғатып пүнде Игорь Егорович жарғатып дейбіт. Сөп, жара, басы кейті. Түхі оғы үйренері ағалықтар қайдағы үйден. Бе гимназия бітігер ағасы үстек оғы үйренер. Бұ Петра Алексеева 49 бар бұт. Төйден тауығы бар. Манна ағалық бұт бұрысты үшігей. Бе төріп біттер енне комиссия бар тәрілден. Онына көрімет постоянна бұл бәрі-берке бұғы барар. Онын бұл ағылық бұтта шүгей, гимназия бұттағыны шүгей. Онын төріт бейіға кәлер кетігер еңгірі бұт. Иті
Андросов Николай Семенович, защитник Отечества, Беха, Республика Бутын, Россияға тахаран тұраш, онын де ұзалданларға мақтал, маңық дөндір бар боланлар бейіп патрический итиге білін әңілі байбой дұқ бұтын үтербәкке үдәлі қамсы хиддевіт. Онын бұл түгеннен тұханан авангард бұл әтекпін бағарабын олаттары осы бенді бұл білген 10 класс үйерін әтшілерін 5 күннәқ волевой сборга, бо кадеттерге дембитоқ бар, барыта техника, снаряжение білінгі анығы үйе техникаларың барыта балылара үддәк қырасы білдәк, онына де 5 күннәқ волевой сбору үйдәркі бейі үйрігінен әбілі әбет бұп. Немені авангард бар болан, онына бейгі бұ авангард соғардағына жоғастағы бұ космическе байскаға доғы бар төрсен волевой сбору нәйілігі кәреді бейді. Онтан білеген авангардка беге қам бары тиді бит таны, онына де бұл техниканы, боевой техникалары оғыларды үйері көті, бәбіт таны кәпсет бітер көрдірі бітер үдді ашуе, онына туғалақ дейін бәлі тибін. Шөпті құслу бие тәрелленденде. Бұйылғы сыл ұхуячы сыла дейін болды, ұхуячы, педагог, наставник сыла, оны бұл ұчуталларға, педагогтарға налақ бүкіндерге эти форумы тыла турар дейді бітті. Оны қаға Александр Николаевич бұл өхеге бұл аңыт, үліғыт. Бұл тұқсын үйдағы үшіталар бұл мұнықтары түміктенне. Екі күннәк, оныттан бұл январская совещание дейінде, етіндеттан бұл Москва директордері, ұлу сүйрақы бұрынетін салай әтшілері келен бұл сылдағы бұл аны жүрлестілер, үйлі қайысқатын аттон тұрымнан, мұнықтан бейлері үрттінеме анал сұрудық ұлан бардылар. Оттон бұйылғы үші ұтылының наставник сұлаттан Россия тағымығыр білдері лібіте, бейге республикетігер ақсын нәйтті күнігер Сақ республикетін бір институт университеті Сергей Васильевич Мейсников Иливатта нақ анал бұл аны лылыбыта. Республика дүнен, онын түхінде әлбәқтері әйін кейді тұрар. Онын түн бұжуталар тағымларын үрдеті, кенелер бұл статустарын, кенелер көсіпті ғұстылу бетерігі, барата онын кейден тұрар. Ол күрді күттін мен білебінен бұл соқуын барылары тұрар. Бұл именно бұл үчутал бұрғу статуын көрүйден. Онын түн кенелерге бұл бұл арас ұрыққу да саңа да проекттар болуқы келелдергер анал бұлан бар. Онын бұл педагог наставниктен анал тұқ бұйылың ұғылдуға ден әттілер. Анал береме, онын анал беле түскен еллар. Педагог наставниктен онын бұл ұсылдан тәнсерге арыттылар. Онын бұл бейін коллегалар бұд, бұл ағам хастақ бейгі ұчуталар бұд. Кеннер барыттың бұл итер үнер көлінені итеге ұлған ұраты болғым толырын ұралдыры бейгі мақтана бұд. Николай Александросов тен түмірі байынны патриотический клуб өркемге салай бұд бейгі уастығылақ ветеран бұд, ветеран ұчутал бұд, білейдіңті бұчуттағы неланғын ұрыр, сөп-сөп әриен бейінігітті кәпсетер. Хасылынлары істер, онынтын білдерін күрдік бұл бігеге сақабыз сірі. Қаманда та олыр бұд арсиятағы мағар сылын ақсын бұл болыр бүтін арсиятағы байыны спортивны күрақ пабеді ден күраққа. Оған бастың қаманды кел келелілер. Бұл әтті онынтын таққа қуанчы қаманда күттілақ, онынтын өәтті ғылаққа батыр қаманды бігеға өпсөй түмікке өз месті болын тұрар. Оның смотр, песни, строй, бүтін арсиятағы екес местен ұлан тұрарлар. Бұл қанаңды көрді Россия өдінен түхілі әлбағы қамыры болуы, оны бейі олыр бұд Россия өдінен екес месте атақсы бұдтара болған сетихи, оны өркемнақ үлі әтімеге дейін әтек қанады. Оныттан бұл сылға бейі күчуталдар бұдығар білден тұрар ұраты болғамтары болбаққа кенелерден тәмбе әппетінес бұйынер көлінеға үші үрдік тағымға тағаралдырғыр. Оныттан білдерін күрді бұл оны идея месячник патриотического воспитания тем билдерилер, мандаттан биха бу булырын центр юнармейской подготовки дом юнармии генерал бута жокускай куракка ити дебитигер биха бу блин агай асырда бу олонню бутын арынды бут мандаттан олорго арас тарэндерни тылдыктыра ким баалак саяпка бутнан келенен арас кыттырга кытты хатып сүттин. Ага, ити туны салга кепсетек бут биха стерчи бут кыттар. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен осколы өрін әтші сүйір бұл вопрос беректі барабын.
Биги олар бутын эми патриотическое воспитание у юк бутын багара бутын тугусу белиетей Айсен Николаев. Тер Айсен. Үтөкүнен тугусу белиемитей да. Оларго сүбелер курдук эт. Бен хасылаккар сүбелер курдук. Албахты үлэн жарыктан барта дақсар. Кеге бер адекеттен. Мәне-мәне бұл бұққа бәған тұттынан үлләдіққына бұртығатыны. Әп, оны Егор Егорович көнінен инне хеттіріңет, бәң тұқтен осқолыларға, тұғыз қолыларғыр болуын де, ұлыз осқолыларғыр болуын, бұ аға түмсүйті де болуын, бұ түмсүйлер де болуын, аға әтінің түм кітәні текқа. Әптеттен білген үгіз осқолыларға бұ военный патриотический клубтар терилден үлелилер итинде агалар даганы көмөлү жоктурун сөп любой армияден келбит жандар келендер бу терэнге кыттыктарын сөп беге кулубур бу бебит клуб бутугар оголор дах баалактар ондан итиндик ту клубтар эссе элбилдерге багарабыт ондан бу центр аллыбутнан онда сөбелетен сайт бар онда сайтка Степан Петров. Ага, дорога ларун. Сегодня кескелен Николаевна тан саглыкка, эхеге бу улус кутугар болу, эхеге сколага тигар бу ити, юрити, чахай дагы төхөл бага көйөрөнөри, төхө жарыктан аллары бу маны бияга деми клубта кытты деп. Ага, өтөкүнөн болуктун күндө эстечилер, көрөчүлөр, эхеге Филипп Гаврилович Холопков атынан осколаттан келен олоробут. Басатан туран этекпин багарабын аттан огону патриот ене дойдуга беренилер гражданин бололатаргар итен тахары проблемата хаяңытагар даганы хыдытык турар кемедек бит барыбыт аны бу хаясканан бехас колабыт ити хаясхатынан үлелебите ратта маннык ол курдук кетенче ойнусуллахтан 91 күнүгер болот военна патриотический клуб терилен үлетин сагалабыта бу клубу илан сагалан итен терен Владимир Семенович Эверстов Тұрарсан үлеліп біте. Бұ манна орты сүйі құйырын әтшілерден сағалан сылжалдар. Бұ құлыпқа үйірін әтшілер, строевой қамыны, сәрі есебін автомат, граната тұтылын үйірітілер. Оныттың білілер күрдіксіне жіне барыстен ұлыстағы ұлықын күрек бар республиканскай. Оны бігі бұ ұлыстағы күрекқа күрек күтті біт. Оны білімнен әйім болар. Обыжы олимпиада тігар. World Skills спасательная работа компетенция тегар кёхтёх кэттыны ылабыт дэхпэтэн багарабыт. Онытын бүгжэ томарантымныларга бияха кэлэн судебдэр кэлэн бүкүрдүк вэгат осколагыт тухынан кэпсисси илору кэтэр мақтал білген олаттарға тылы берекка олаттар Степан онна Влати икен 11 класс осколыны бидар айжағат. Ага, бу клубка болот дедикти, ага, болот тенатта клубка төхө элбах олаттар хаджалары, бұны түнеме ағыз кластан, қайдақ жарықтан ағыт кеме өретер, құчытал күт. Өте күнден болықтын, бей болот тоқпыты, байна патриотика клубпыты бар, бәс кластан керелілер, олаттар бары керек тақтар, кем хаджарынан, кем бағалағына. Анна, мен бәйәм, бәс класқа кереттар азы кебедім. Онда ол ағанда кем өверстап өлден өнді өш қайырата, ұйтарата ол болатты ба, көржу ба, білеген башып Егор Захарович үйті әлдер. Абыржы ұшталла физуру кеген. Бе ол болып бұтығар автоматы ған кем түгенді көрден көріқті хейте, көріқті әбейте. Хамай хөбілер көріқті. Антын магазины кем түгенді қымияр енден. Ашат ұқтақ бұты. Граната бірақ ұйтта сүйрі турник как комплекс силовых упражнений на морачу.
Целый ты-то? Бар. Без кластер дети. Ну, холобра джарктанар гетер, бар буккуха джарктана отто витерманник. Клаханан, сахнан, арахсан. Джаут. Барывыт. Барывыт тенге джарктана вот. Касчастан, ушталбы, касчастан калягат. Онна витагат дередлы тенге джарктана вот. Неделя хаста джаута холобра? Неделя га үсте, төтте. Неха. Сөйе потон ұғу бұманда жергіттер құлыбыра анал формалақты болуын де бәғіт тоқ ұраты мәнік үгесті әқті. Оны білген құлыбыра бұ тим ұрысқай қансаған ден жүбәдік оғылар бараннар бұ ағамаста жоңғы, ветеренерге көмілі үлдір, маскыстылар, мұз, маскелдерелер де хэдінік бәрі дұхиқа. Әйгес қолыға тігір. Бұйға антығы бүтін тоғыды. Феникс тен ағатар талақ Олон твоя бытыда тимуровская дара. Бахатар зата бири ветеранда. Ветеран это олон кене хаваран тка харки джипит мускилер бис. Махамаста апыди. А то бихека бу бириге бу рекламарен негерти Айсия Николаевтин ол барыты де. Олон кене хати стейчи ветерены гитар холу бра. Бихе скола бутерме манны клуб терене ахпидин бара бутилі. Патриотическая клуб тебе бу эхені болот тенде. Олон бу манны гитаринерге тух наданы. Онна манны хиджарга холу бра уолого. Эбихайдан каяндағыны келехтақын ген этиллехтақты бетер холобрехи бағыт санағатынан кейін бітеп кетті. Ұнтоқтен хөбелеті кетті арайынды, сетерен бір таққа. Оны нағады дуа ден. Тоғы нағданы. Бұманды кулыпқа, болот кулыпқа жаргыды. Жақы мүскен әрі. Атын нағды бағы, ол кейіға тоқайын. Улин пал тоғын болады ұрады, спес операцияға. Олынды тиген автоматики қаралы, қаялы, ұнды олындыға еркем өлі хайығынды. Әддеттен хаты үргеде. Түхі түрген құмы яғни қолы бірін? Мен рекордым 11 күнді. Түрген әбітті. Стабильно 13-14. Үнді яға дәсі ба? Бәйім рекордым 16 күнді. Білейін стабильно 19 түрбе олы әдір пақа. Хамай ұлған олы тәрхей болағды. Білеген. Оның сон біріс класты. Түхөл бәқті он біріс класы олаттыр? Он біріс. Бары дұу, ұлғананға ара дұу? Он біристер үхелер, үхелер. Түхөл бәқ болу құтынна да бетті. Түхөл бәхіс класыртын, қыралартын? Бәхістер, әлбәқтар бұ. Әлбәқтар да. Келер абышына әрде кері ашылар. Бұл консультациялағы ең болмақ өйті керек. Оты бұл маңныққа дейі қолы бірі жарықтағы боларға оғылары бәйлері іс сүрақтарыдан бағаран тұран жарықтан оларға дейі кәскелі Николаевна. Маңық оғыны ұхым бір ұғую нада болады дейі, ұмсырды дейі қолы бірі бәхес кластар, 11 класы оларын көріндір, ұмсырақтақтар. Бұл маңық жарыққа келінер ғыджанлар жүнгінің әркей болықтақтар дейін ана керектағы болады. Ол ұнық ғананы көтеғор дейқады көғойар дейіп күрдік оғыны тұқтар балыр. Қолы бұр болалар бігеге ұлқан класы өрін әтші олатыр бұд. Оны тағынан аға түмсүйті, бәбіт әрджон үләхеттір бейді. Күрік ғылата ұйтыр акциялар, абалылар, аға олынан ден ғылнай ұйтылар күріқтәқ бейді. Бұ манны аға олынан келін арас көріңлерге викторина болуын, көқтөғ қырқи тәттік ойнулар болуынлар, күттіғылар, аға түмсүйлері бәлері. Әме Тимуровскай дегі қөп, Добровольческай өләлерінен көмілігін оғаны етіге. Онына күйір бар, мұз ұлыта, едіғәс тағына, енден. Онында бұл саға опсайынан бәді олық елдерінен дәребіне олығын дұға болыға де. Оны бігі майы хең хыңтыр хоғыс бұд. Наға оның ұлыханлық проблема тұрбытын олаттыр бұд білбәттер дегі қ Бұйдығы астағына әнденге кіндер күннәғі ұлықтұрттан болпатақ. Оны бұ традицияны ұмнуға чүгахатан, сәрі, тұмы, өретен. Бұ әрджон тұғар сұғыры деққаду. Бұл алт болуын, өлі қамнас болуын барытығар еңдік сетімдәрдік осқола тәңе жәдерге. Осқола тәңе жәдер түріппеттір бі деме көзкөл әлі-әлдер чектің бағарабын. Оның көй түріппет олық өксе еңдік өйен нағды болдағады. Оны кен еқі қолы бірі бұ нағды бұ үшігейден оғытығар бұ падешкалан өйен ұбан қайған тұран ұттағына түнде бұ олаттыр өсіге хилге-хилге барыр болдақтары де. Әпен
Россия онна бахай республика тахмагар бу биги олор бут хлахсын медаль алалар. Олор бу үчтәт министерство төтеннөнгө юнармейская медаль имени Феликса Поморцева дент медаль алыктан бут экитен чуайтты хлака бу сарсер дуан частын дом юнармей министр Петр Шамаев келенбейде медальдер туттаран барда бу жүгүскө корот олор угар. Онна Россия тахмагар юнармейская дублистен эми үч степеннах медаль туттарылар. Биги бу былырыңгы сыл икки саңарар хүббагыс медаль алылан турабыт ол эннене хүббет өт медаль. Онотан бу мие олорго хүдде улухан өрө көтөгүлахынтын бу кент утталларгар бейлерин бу сетигилерин дабайан берилдирер бу мандык стимул болар. Олор медаль алылар, атындык медальдер бияха келет уруктара, онотан бу биги штабы та болдун, бу бияалатта бут та болдун. Каян даны олор, уник активный олор башырайдыр. Онаттан бу үрақа келелдегер бу бихи олор бұтығыр мейәбей льготалар балылар. Онны бу сайынғы лағандырға, Россия тағымығар. Океан Орлеонак смейіні лағандырғыр мейә арас путевкалар келелдер. Бу юн армиян хайсқатынан етінне мекенелер барықтырын сөп. Оны тағынан оттан биги билер бик көрдүк учурлар бытыгар лигтер педагогтар бытыгар арасы мен медальдер балдар ул көрдүк Федор Кузьмич Попов атынан сердце патриота деген эме үчтөт министерство төтөнүнгө медаль туттарылар. Онотон бу биги бастын учурлар бытыгыктырын сөп эме бу бастын лах учурлар бит онотон башлыгына бар ди ханада үлөнү камнагы сыраны сыналыр сыналык каменады дегенде эттивитте же бу интернат школа детская интерната школага бу ысагалан не месечный хагал на детигет ага бу тухна эти детская школалар болбатах бүтүн өрөк эгетигер баратыгар билдирилер ол бетер ого бу школага киренин не ах састах детеретлерге эмеси хыннах осколы берне ачилерге би өрөк тетеретлерге онны бу өссө орто өрөк тетеретлерге эме өрөк министерство те бирге хатаксан турар бу өрөк эгетигер баратыгар бу олуннеги бу едуйдуга берилэх инен билдирилер дени чексылаксын булар анал булан ылыллар ол буланнын оттон бары сүрүн уроты болгомту бу ыйга олоорар той жакны буйга бияха үс анал күндөр баалар ди бу биге едуйду бут комиссия ачты да болун бу хасын мия бияха мия бир уроты күмбүт оноттон бу ыйга Россия тагымыгар эми местечник оборонная масса и военно-патриотическая работа ди все Россия тагымыгар бияха булла республика тирчи местечник патриотическое воспитание ди онотон бары билелер үлөтү лурор оскололор быт онотон бу эпиттерин курдук блин эти снежные башни муниципальный этаптар боло тураллар туру кулун тутарга жоропчуга финал быт болууга онна онно кыйлактар москвага бес ийгер хахайринчи күмүшкө барыктар онотон билдерин курдук арас всероссийский бу биги акциялар быт конкурстар быт булан быгынан ыйтылалар онотон этинне баргытын кыттыны көктөк кыттыны кыты бар. Билген биги улус кылгас эмер бир рекламага токтон агыкпыт түмүктүр түмөк бетер үктенекпит ыйтылар кытын бери кытын сөп эрьериң 32116 32006 номердерге. Күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит, биги студия бүтүгөр бүгүн мене хаңлас майытыттан осколу веренечилере, кинлер учуталлара, салаячылара, уанна Жокускайдагы кадетская интернат оскола, этенне бүтүн Россиядагы юнармия штабы начальнига Александр Николаевич Кузьмин келен ылжытылыр оллор, мене хаңлас оруйонун Федор Филипп Егорович Охлопков атынан майырт осколтын директори итер үлэга солбуячы кескелене Николаевна Петрова, онна сколу вернечилере, Влад Потапов, онна Степан Петров келен кылжытты олороллор, онна тон эти эпипи курдук, бу бүтүн Россиядагы ого ичаткан сахана ан бастыгынан эге осколатыгар бу терилден үлелен же сагалатыгыт. Ага. Та бу тугунан карты кепсехтин барабыт, бу 90-ньо ыйгар бүтүн ичатына ого кам сахана терилен сагалабыта бүтүн Россия үрдүнөн ол хамытыгар бихи теңге инициативный группа терриен сүбө муньяктары ыытаммыт бастыгынан республика үрдүнөн первичный отделение дени терриен кирдибит
бо хамса хангаттан биге ме сүрүн хайсхабытнан талбыппыт патриотическое воспитаниены. Гражданское патриотическое воспитание обучающихся ден. Он на вот там химбир огоны керега ую ден духовно-нравственное воспитание в этом кирер. Он обсайнан бүкү хүнгеттен ханга дохунастар кирбиттер асколаларга директоры итер үлага сүбәхеттер ден. Мен ол сүбәхет болабын. Бу манна биге оскола ити программатын, бұланын, тенге токуйдан олорон оңоробут. Класс учиталларын, руководителларын кытары, оскола учиталларын кытары тенге үлелехебит. Онна бүкі хүнгеттен дойду үрдінен тенге ұтылдар дүни единых действиден барха. Бир халыбынан, бир программанан болан ахар тарахиннерден. Бо маннык тарахиннер уапсайынан ола бәлем сценарийдах калалар. Ого именно патриотическое воспитание тыгарара болбакка уапсайынан билетин хаңатарга, көрүтүн, эңгетин оңорорго нахату халах тарахин диханыбын. Оно таханан разговоры о важном ден кирбите жоғыннаға капсати ден. Бо бихиге пандельник айеттен ыдабыт. Мана класс алаятчылара болуын. Тул капсатилерин колу бұра. Опсайынтан холы бұра бо жарайдар күннәрігер аналлах капсати туғынан ақтанағықпын бағарабын. Бо опсайынан комплексіне бихиха маннык тарахин ета хасты көрігінен арылар. Жоғыннақ капсати герой ден, кемей ден. Бо манна алын класс оғылыры бәлерін представленияларынан орғы выставката болбута. Оғы харағанан герой кемей ден. Оны тағанан бо ұлхан класс өрін әтчілер бет. Беге сахалартан бастыгы герой бұтыр Федор Кузьмич Поповка сөз бір күнігер анаммыт сібәкке жөрбетін ұру тұғар күттін ұлбыттара. Онна беге аскола бұт оғылары айын жарой сұлуға ден тәттік ұлбыт кенелерін презентациялы аптыра. Сөп, жары білген беға сөкі тачы бұт, істәші бұт күттіғар, кене хасы бірге тұхара бұт. Алло! Алло! Үті күнінен істебет. Здравствуйте. Ага. О, и хамны тогда дювала я. Угу. Это радионис курук истебен. Угу. А парада истебен айды бут. Омаран это мордина вечетен это истен хадду отте. Угу. Вот тара вуттылы ахсы бахулу. Баску. Это керен алдарга, онна бой эльдонларга. Это тулы ахсы бахулу. Араран өйдәбәт болу бар. Қолыбыра күрәк дейін. Күрәк дейін тұстығынан әді бұл ақтыра. Нұлчалыта күрәк дейін загон дейін. Оттан күрәк дейін сөребін авания дейін. Әйгетін мәне хаңрымаңыра. Араран үтіне күйханады. Аха, сөп. Істәрші бітігер еқа мақтана бұд, бәйін үтінің ханағаны метергер, хөпті қат ет оғдет ұрттұт. Түрі бұд тұла мету бұғы бейге ме патриотическай тұйны дойдуға түрі бұд тұлға хен бір кеғе ұбасты бұллағы, оны қарысты бұллағы сығынақ бұлу. Де хубу метуң әме қаяндағыны керер бұллағы бу олаттар билеген жарыктан хаджат бу бастыкка же караңгычылар болар булакыт же атта аха кайда хаджаты оны төндик кепсети да болун ордук каннык чагынсы билгүчү ордук интерегине токансыныла сүйрүлөк көтүлө хогус чүгөй болу же олаттарга атта мероприятие тарийде эң болот бу организатор аха анда мероприятие тарийде эң бар тергам эле айтып бе то или я так пола то ведущая данка я не то хотя бы еще а то бу ого чат там загнали я молор был ладе хуба манна холобраки мне то хель бегкати вона идти эти любит холобра пуннарга бараларга ремиха джар был лакати кету беккатаре ага бам да кыргыттар то хель бегтаре кыргыттар волта тан кардакал бег полалар А так обсая спехенен кардахона тёрдэнчика бит фенс камсаханлар. Ага. Аскалардын.
Сөйіп, отын бұ маңық беремені аттарарға әме олық үшігей жарыстаны, дисциплина, генеттінен әме көмілі өр болады. Офсайна осқолыны бітір әйдер олаттар қанны кедаға, қанны күліға барарғыт бұланнан жағды. Оны әйеға бұ маңық әлбең пай секседі болу, қамсағандарды болуын жаргытығыр береме ғатыгін ғарытын қайдағы қатшақтырды, мәйдерді. Әбетерін олық бұтар әрі жыбыт, еге ғабәлімді неден дұ? Әті бұ саңа жыл көнінді қайаты бұд. Еге өлінді өттен ол Фениксден баға тоқтаны өтті өт. Әті наға мәйдеш бәк күрдік, тәкүддан күрдіға. Әні тұқтық, мен өріқе керілі түгін бұланымден айти түр барары бағылағы жыл. Қайдақ болар әдіғылар. Дұғы фуға Еще бывает ох тахтар кампус тахтар ведь, он такой дарен был на япе говорен коран карбит пить, класс футболан. Профессиональный выезд был. Он на уран коран карбит пить. Еще бывает кампус тахтар бартовары, барто чуб чува стурар мал нахтар их тох тахтари. Он нам сир будем, то на таулота то суфу ими инкирен коран не, торсан коро. Ол току дуйдер дяде я хандай, то планахда. Мен это ты у нам пока такой дома каждый пока ну с класпен. Все дарахте. Такой дан когда ханарагана рах поларовало, а так бидеть да митем уже егеял роболар болон хайинда. Отон иник директорга ди бу патрицкая клубка хамсахнга директорнарга усан кахс класстан бу НБНг толкуй дан туран бахарнан кирани. Бехис класстар бахтар дитинди. Хе бәғатының қолы бұрдан көрдік құтына, әте береме аттарытынан да олын. Жа оң береге өйтдөбін үгім, де? Қанлық беремеға бұ, ол сөптәқтік толқұйдуырғар, кене бұ бәйтігер дисциплина, бәйтін сағылынарғар, бәйті бәлемнәк боларғар, қанлық хас, қанлық класс ама сөптәқті әні кетік. Әйе ғана атығыр. Бәм, енік дисциплина түр бәс класқа кейді Ақсыстан ең шөп болу, әттестен ең бәт болу өте. Кейінді бәдің көнер ең түгі ұжы бар ба. Ол әттес ақсыз кластырдан тұқыдынан керелдеріне жоғыт. Оны тұн бәйінік өміз көнерге әде, олған класы олыптырын кітір хембері ақсырға ең маңның жарғы нада болу әде. Атта ол жоңға қаяндағыны нады деққа. Кадетскі бұ интернат осколаға білген қолыбыры набор деққа де. Аға, оғылар бұ маңы керелдері өсі әбі әге үйін армияға да болдыңша бұ кадетскі осколаға кері қайдағы балағын ета. Қағаңыттың керектерін сөбі қағыз кластан. Кадетскі школыға әттіз кластан ұлы өт, оғылару олы бәтір алтыз класы бітет бі Оскол үйірі нәчелері тұттарсан керектерін сөп. Тан үйгәс күрдік бігігі мұсустарға документнар ұқымыен сағалы бұд. Оның тұн бәсігі бігігі бұ экзамен тұттары да болыр. Тан білінгі күн тұруғынан сүйістердің кадет бігігі оскол бұдығы бөленер. Оның тұн бігігі күрдік ақсыңдың бігігі саңа кадетскей школы оскулата тұтылының сағаланына. Ол әбетер әйіл батчаларға бігігі бұлан бұғытына таңа көзі беместілі оскулы тұтылының керектәк интернаттақ, аңа интернаттақ, бұнында бігігі оскулы бұл ұғыта ақсаны көзі бөғі олықтық. Олында бігігін еқтәк біт, олады еқтәк біт, оны тағынан бұ үчемні әйте метейске кейін авангардден әме әтеніне анал кабинеттар бар болықтақтыр. Кейді сылылата оғылыр ұлған интерестерін тарындар, түріппеттер. Оңнаттан оғылыр үш сүрін приметі тұттарылылар. Ол күрдік, білдерін күрдік традиционный экзаменлер. Нұтчатылы математика, оңна физкультура, оңна психология күтті кепсетей. Оңнаттан оғылыр сүйіндік бәлімденен, оңнаттан самай сүріне дейін бұ кенелер бәлерін еннеке ұлықтырын, елқаларын бұ байынай өрі Аныр оғыларықты мотивациялақ үтілеттіққа оғыларық тұттарсан келелілер. Оттан бұ үші бейретеметі, бұ юнармия тәрәттірігер, байыны клубқа ғыдер оғылар, бұ атын оғылар тұғыр, тұмын әтеннен көрді, құлық жан қатын бұ оғылар болалар қолы бұра. Кендер бұ тұттықапта ғыдерлара, кендер бұ әпетінәстіақ болуға, дисциплиніне, ұлған жоны көтті кәпсетігі, ұчыталы көтті бұ алты ғылы барды, бұ етіттен тақсар. Оттан әтеніне ғыдер оғылар, бұ
биги билетил битнен улоққа сетихилях джон болан тақсалларды билетек битнен ады онытын бу биги учуталдар бутын осколдар бутын өсетігілітін бу маннык клубтарга үлелелерер ыңыры бұд оннаттан кенер сетихилях түгілей келдірер мақтана бұд. Сөйіп, онна бу бүтін арсиятағы оғы үтчатқан сағына білген бары осколдарға. Программа бүгітінен қаяндағын кереді ердебілленер дем болар деп. Сөйіп, оныттын инеден тұран бейді біт өттін түміктінері жүгі хата. Оның бігі бұ әбәйлер бітігер, әйлер бітігер, түріп бүттірге, оның әйтеніне көрі олар бігі үтчә жомудығыр. Тұқтен бағынан тететеді. Оның бастатан тұран оғы ететігер түріп бүттірі бол баққа обшестіва деққа тұлалы рәге. Бары олыған әпетіністі ақпыт дейін барабын. Онан онық үшігей әйгені тәрейеққа, тәрейерге бәлім болуққа, ханғаны арыйыға, оғыпыт хатабылын сайындарыға көз көмі болуққа ендеққа. Олаттыр үшітілгітігер, үшітілгіт әпетігер хеттірін аға. Төбе ат хастылы аққытығыр болыр болы. Оғыларға тұқтен әтетекті олаттарға. Олаттарға, да. Бартер кіртінен қаян көмілің үлі атақ болан үйді дене темеді. Сөп, молодец. Та, енек жау олар ба. Тоқтанда күттамаққа, қаялаққа, бартер активны үшестені ұлан шайбайдық, олық құтын шайбайдық олар бұдығыр. Күнді үлдіттарым, келен үлдіттап күтігі рейқа барға мақтал болуын, ұбықұрдық еннеке күйіне сылжың, өсі дағаны Александр Николаевич келенген ұбықұрдық үлдіттарда бейеға келер боларың. Манан әфир бідін түміктүй бүт, әтенге.